Dans un royaume ancien et lointain, il existait une loi étrange, différente de toutes celles des autres royaumes. Le roi ne régnait qu'une seule année, une année remplie de gloire, de pouvoir, d'or et de palais. Puis, dès que l'année s'achevait, il était emmené sur une île lointaine, au milieu de la mer, pour y passer le reste de sa vie. Un nouveau roi était alors proclamé, et une nouvelle année commençait. Le jour du départ était solennel et triste. Le roi se parait de sa couronne et de son sceptre, revêtait ses plus beaux habits, montait son cheval blanc et parcourait les rues du royaume pour faire ses adieux à son peuple. Mais ses yeux étaient remplis de peur, et son visage assombri par une profonde tristesse, car il savait que le voyage à venir était sans retour. Une année, un roi pieux et vertueux accéda au trône. Il était connu pour sa sagesse, sa clairvoyance et la justesse de son jugement. Dès son premier jour sur le trône, il demanda au chef des gardes de le conduire secrètement vers l'île lointaine où avaient été envoyés ses prédécesseurs. Il arriva sur l'île à la faveur de la nuit. Il y découvrit des forêts épaisses et enchevêtrées, peuplées de bêtes sauvages, lions, tigres et loups, dont les rugissements remplissaient l'air de terreur. Il avança à pas hésitants jusqu'à ce que ses yeux tombent sur une scène effrayante. Les corps des anciens rois gisaient éparpillés çà et là, réduits à des ossements blancs, racontant une histoire de négligence et d'insouciance. Le roi comprit toute l'histoire. Il réalisa que ceux qui l'avaient précédé avaient passé leur année dans le divertissement et le luxe, absorbés par les plaisirs de ce monde, sans jamais penser au destin qui les attendait. Leur fin fut d'être dévorés par les bêtes lorsque leur règne prit fin. Le roi retourna à son palais, mais son cœur n'était plus le même. Il ne se laissa pas distraire par les banquets ni par les apparences. Il rassembla des dizaines d'ouvriers robustes, les emmena avec lui sur l'île et leur ordonna de commencer le travail immédiatement. Les forêts denses furent abattues, la terre nettoyée. Les restes des anciens rois furent recueillis et enterrés dans des tombes dignes de leur rang. Les animaux sauvages furent capturés et placés dans des enclos au sein d'un jardin protégé. Puis l'agriculture commença. Des arbres fruitiers furent plantés, des jardins verdoyants s'étendirent, les oiseaux chantèrent dans le ciel. Des palais blancs furent construits, entourés d'arbres majestueux et de plantes parfumées. Ainsi, l'île se transforma d'une terre sauvage et terrifiante en un paradis luxuriant qui émerveillait les regards. L'année passa rapidement, et le jour du départ arriva. Le roi mit sa couronne, prit son sceptre, enfila ses plus beaux vêtements et monta son cheval pour parcourir le royaume et faire ses adieux à son peuple, comme le voulait la tradition. Mais cette fois, il n'y avait aucune tristesse sur son visage. Un sourire paisible illuminait ses yeux. Les gens furent étonnés et lui demandèrent « Pourquoi souris-tu, ô notre roi, alors que tous ceux avant toi pleuraient ?» Il répondit d'une voix sereine « Les rois avant moi se sont préoccupés des plaisirs éphémères de ce monde et ont oublié leur demeure